the legislators who passed this law? I understand, sir. With all due respect, it's an unforeseen situation. It's one Unforeseen? Yes, sir. That was the principal guarantee that this would be an honest election. That we would know digitally what would happen during election day and during the election hours. And you do, sir, if I may. No, I forget that. You had us standing here guaranteeing to the public and the world that even if fraud is committed, we would be able to trace it. We never said that fraud could not be committed. But you said we could trace it. And now you tell me that at 10 in the evening you could do it and we would never know. The DC. Mwana wupyo kwambiri. Guys, thank you so much. Malawian cameras lero tiponye kunitwa abon kalendo. Akuditu nkani zikuru. Kodi mwaimva ya simatematic ku Philippines zimene zachitika the DC. Lero nkhani zathu zikulu tikupasirani zimene zachitika ku Philippines zokhuzana ndi simatematic komanso tilowamo kumalaulo amene achitika kuno ku Malawi okhuza nkhani ya minimum wage imene nduna ya zaleba ya ulusa komanso tilowamo mu nkhani ya Kamuzude Amalawi takhalani pompo koma tisanayambe zimenezi ndafuna ndikakuthokozeni Amalawi nonse mutamva titalengeza kunena kuti tili ndi maliro ku South Africa alo zithoko mphepo amene akuyenera kubwera kuno ku Malawi ndipo kukufunika ndalama yokwanira 2,340,000 Amalawi akufuna kwabwino asonkha ndalama imeneyi koma kwangosalira shortage ka balance pang'ono okuti amene akuyenera kuti anyamule maliro amene wabwere nawo kuno ku Malawi zitheke zonse azibwera nawo 500,000 500,000 ndimene yasalira kuti maliro amene wabwere kuno kumuzi choncho tikupempha beya Malawi akufuna kwabwino amene mukuchimva mu mtimamo kuti pang'ono pamene mungatithandizire munthu amene kapena maliro amene abwere kuno ku Malawi nambala ndi omwe ija ma 9 awiri 365 ma 035 0 ma 9 awiri 365 ma 035 nkhani zikulu lero paka muzude ndi nkhani imene itingayitchule kuti ndi breaking news nkhani imene yagwedeza ziko nthawi zambiri tikamanena ena ife timakhala ngati ndife amisala timakhala ngati tadya chamba anthu osaphunzira tikamakulangizani pena muzimva ndetu tapitani ku Philippines mukasegule pa mupange Google kapena iyayi mupite pa BBC mukaone zachitika ku Philippines ndi simatematic tu ndi imene imagwiritsidwa ntchito pa zisankho zachitika zana ku Philippines pakana lero machine akulephera kuchita administer zisankho akulephera kuchita produce zisankho marizasi saakubwera chifukwa cha kampani imene ya simatematic imene mbiri zake ndizonyasa kwambiri ndiye funso nkomazifunsa kuti kodi ino ngati akulephera azungu kuchita administer zisankho zawo kuzera ku machini ya simatematic kodi anakude ngati ife azatenge tingakwanise funso lina ndi lino a opposition muzizifunsa kumanena kuti kodi nthawi ijayo anazalengeza akumeki kunena kuti akufuna ati ayesere zisankho inu munayamba mwamvapo zisankho zikuyeseredwa chabwino popeza zisankhozo anayesera ndiyeno anayamba akuitana poni nonse a opposition kuti tiyeni tifuna tikachite destroy zija timayesera zija ngakhale chamba chomwe chamba apolisi akachigwira amapita nacho ku Vumbwe Research Station kapena iyayi amapita nacho ku Lilongwe ndikukachifufuza chamba chija ndikuona kuti chamba chimenechi ndi chomwecho kenako ndikuchiocha in presence of my stakeholders kodi ino anakuitana poni
kuti mkaonerere zimene alembesa zija atizoyeserera komatu awo atuni malaulo andipali anthu ena amakani ku UTM kuli anthu ena amakani ku DPP anthu ena amakani ku Afodi bola tumwena Joyce banda pang'ono akumayesera kuyima ndi kumalankhulapo koma zipani zonse zosusa sinthakuziwa kuti kapena mwachita kuseteredwa kapena chichachitika ndi chanakusambirani mankhwala anzathu akulamulo awa popeza mwina kacha yawo ndiyo khuzana ndi zachikhalidwe za mankhwala choncho akusambirani mankhwala kuti mukakhale chete choncho lero tu ndi aja kutakatani mafiga ndi aja mwaona mafiga aja kuchita kuonekeratu mafiga awawa somebody has doctored those figures takhala tikukuwuzani kunena kuti tapita ninu mupite mukawuze kuti tifuna auditing komanso mwachite force kuti sitikufuna mathematiki ndeza aonekeratu azungu so ngati zaonekera azungu lero siku lachitatu mavoti sakubwera marizasi sakubwera mmasenta motero kuti kwasokonekera kuopsa ma press conference sati apangaliti akungokanga nako azungu kuli bwanji iwe ndine munthu wakuda munthu wake siziku lake losauka asogoleri yache wokuba amene sala badaso za ndani ayi chisankho ichi ngati simusamala enu wa opposition ndi ceremoniyo mukungoperekeza mfumu kolezera okumwa muwali ena zisankho izi mukuyenera musamale kwambiri mukhoza kumakumana ndi azungu mabungu ochokera kunja kumakumana nanu monga amene apangira aja akumana ndi kabambe aja mukhoza kumakhala ndi anthu m'misonkhano mwanu anthu ochuluka ena ndi kumakupangirani nsanje kuntchisi kumakuchitani ataki mukonza kumapangisa ma primary ngakhale ena ma primary yake ndiosokonekera inu ndikumaona ngati mukhoza kuwina achimwene kubera zisankho abale yanga it is a process izizizi muzitenge whether you like it or not nkhani yathu yachiwiri ndi nkhani yomvesa chisoni imene Minister of Labor walengeza nkhani yokhuzana ndi minimum wage ine ndamva chisoni kwambiri kuti ukapolo kuno ku Malawi ulipobe ndipo ife Malawi ifeyo mulungu azatiotcha chifukwa ndinkayembekezera kuti Minister of Labor amene iyi ndi munthu wokuti ndiophunzira bwino odziwa mavuto amene ali kuno ku Malawi zoona mungamupase munthu minimum wage 150,000 ni ndalama imene yakudyera mwana ku sukulu kwa 2 weeks zinthu zinavuta pakali pano pa zinthu zinakwera and mukamanena kuti minimum wage ndi 150 ngati anthu amalephera aboma umwewo malephera kuwalipira anthu 100,000 ndikumanama kuti minimum wage ndi 100,000 koma simapasa kuli bwanji 150 mwapasa bwanji andi ndimafuna ndipemphe Amalawi mwina anthu sitimadziwa tiye titengerepo phunziro kwambiri pa chiphunziro cha Chisilamu munthu ukamapereka ndi pamene umadalisidwa ndimafuna ndikupempheni inu mabwana khala ndinu amatraki aonjezereni madriver anu mwina 500,000 apaseni madriver anu mwina 400,000 khala ndinu ama minibus ayenjezereni ma minibus drivers anu ndalama yomveka bwino chifukwa munthu amene iyi ali ndi ana driver mukumunenayo ali ndi ana ali ndi mkazi ali ndi extended family mukuziwa kuno ku Malawi akuchikazi abwere akuchimuna abwere uwathandizeso anthu ena ndena amachali chiso nawonso amachali chiopempha abwere sopombo uwapase ndalama inavuta kwambiri andine ndinkayembekezera kuti boma lipanga machawi liona mmene Malawi akuvutikira kuti apereke ndalama zogwirizana ndi nyengo imene ili pano uundu ukapolo weni ukapolo mmene zinthu zadulira 150,000 ukupita nayo mu shop munthu kukagula mwina olo 200 emene kukagula mwina zinthu zitatu jumbo yosakwana ndelero mukanena kuti aye inuyo tikufuna tiyenjezere minimum ma drivers muzilandira mwakuti ama truck muzilandira 200 chakuti ena wazilandira 300 komanso kuboma ku minimum wage 150 ino ndi anthu ofoira kwambiri andi domestic worker mukamuike pa 72,000 ndalama yake itiyo 50,000 imu
mukuma atengera anthu kumapita nawo ku State House ndi ndalama yokuti akungofika nayo kumene achokerako ndikungogula pocket ya sugar ndalamayo ndikuthera pompo koma zikanakhala mwina ku parliament mukaone aku parliament sitting allowance yoka kungolowa parliament muja ndikungogonamo kutulukamo mwina after 2 hours akumalandira 100,000 and mene amasiya parliament ija anali akulandira ndalama zambiri manivesa izizi zikuchitika kwa anthu andale zikanakhala kuti application imene mukuyipangaso apply kwa anthu ena wamba tikananena kuti ziko lili bwino koma zikanakhala zanu ndiye kuti pakali panopa even olo salary ya ma MP inapambana pa 5 million salary ya MP ndi chifukwa chake timukuona anthu akufuna kuphanatu nkhondo yonse imene anthu akufuna akuphanirana kuti azipita ku parliament azikalandira ku ndalama zaphwamwamwa andi ziko lino lizakhala losauka kwambiri chifukwa even ma constituency apambana 200 ena ife timayima mu parliament ndikumanena kuti no there should not be any extra constituencies koma anthu ena anapanga makane ena ankapanga izi ndi cholinga chonena kuti ati awine masankho akubwerawa ayenjezere ma constituency ambiri mu Central Region ndezo zosatira zake ndizizi ziko lino likhala losauka kopsa andi makamaka amwenyeso ndinu anthu ena omvesa chisoni chifukwa timakuona ni every Saturday mmampasa munthu ja 2000 mmampasa 2000 kuti azipita nayo kwawo and 2000 masiku ano ndi chani take for example 5000 ndi chani tinayenera tiziaganizira anthu athu inuyo amwenye mabwana ama 47 mu mabwana amulilonge mu Sunnyside mu ena ogwira ntchito olemba ntchito za anthu a nyumba tatiye tiaganizire amalawi zinthu zinavuta padakali pano and ineyo sinayembekezere kuti minister amene idimba angabwerese manyaka ngati amene wawa ngumanena kuti ati akugwira ntchito akuchita perform by bringing in nkhani zokhuzana ndi ma labor issues at minimum wage ndalama yake yokuti even olothumba la chimanga osakwana ndipo pakhale school fees pakhale rent anthu ambiri amayenda amakhala pa rent ma transport kuchoka even ku 25 kukafika mu town ya Lilongwe kuchoka ku Bangwe kuchoka ku Machinjiri kuchoka ku Njenga Utuwa koma zimenezo simukuziganizira iyaya zosatira zache ndizi mukumanyamula anthu kuchokera ku Nchisi ku Lilongwe ku Deza ku Blantyre ku Salima matraki anthu ulendo nawo ati ku Kamuzu koma ziko ili lomvesa chisoni kwambiri andi mwina Kamuzu akanakhala kuti anali moyo sindikukhulupirira kuti siku lake lalero anditu siku lalero la Kamuzu ndi birthday yachetu ya munthu wokuti anatisiya kale koma anthu akuononga ma billions siku la atela munthu mmodzi and I said it kunena kuti we should abolish this day siku la Kamuzu it is better to celebrate all the presidents be it Bakiri Muluzi Joyce Banda Bingwa Mutharika Peter Mutharika iye iso alipo leroyi wamanyakai bwezi bantu kumachita celebrate ziko tonse kumachita celebrate koma nditu kukaononga ma billions kuti kwena agona ma hotelo 150,000 wage tikunenayo ina ayilipira pa lodge imeneyo andiso ama hotelo akaona kuti anthu abwera akuboma ndi azipani amakweza mitengo yawo 150 yonso yachokapo pamene popo mwinaso ndi 300 per room lero mukutenga ndalama zonse ulendo nazo kumzuzu kukachita celebrate Kamuzu Day munthu wokuti anamwalira and I don't think mene ine ndimamuziwira Kamuzu akanalola za uchisiru mene ziko lavutira panopa mafuta kulibe anthu akuzunzika kukhala pa mizere yakusiyana kuti azidikirira mafuta Kamuzu akanangopita ku Kamuzu Academy kukapangisa mapemphero koma inuyo ndithu basi kunyamula anthu ziko lose kukaunjika pa ujeni pa Katoto Freedom ati basi atikumudikirira ati president yanuyo kuti asike aziyenda wapansi azishaina azioneka ngati iyeyo ndi dolo ati wachita deliver ndiye ndikuja ati wafika Yezulo ku airport Zuzu International Airport
airport yochita kuphama kuphoma abale kuphoma airport lero akuyikira mitengo ngati ndikhola la nkhuku koma dziko la Malawi mulungu chonde mutithandizire chalagwe chiseko chakupana se ukangomva upresident eni ukaiza pasi mwina mwayi wako ndokuti uli ndi opposition yofoka kwambiri koma akanakhalapo malemu Chilima ndipo iwe Chilima mzimu wako uziusapo mtendere sukanalola amanyaka ngati amene wawa akanakhalapo malemu Chilima ine sindikukhulupirira kuti Kamuzu akanachitika akanangopita akaone anache ku Kamuzu akadame acheze ndi anthu akapemphere kuntunthama azipita kwawo koma izizi zaleroso zokuti kuli fuel crisis alibe nazo ntchito zokuti kuli njala ngakhale anthu akolola alibe nazo ntchito lero ndi pamene mwagundika inu kumagawa fetereza soka ilo ti ndi Amalawi osusuka kwambiri Bon Kalindo the DC mwana uopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jezaville GTE Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa Malawi, Camera.